Қаңалас ұлғығыр оғынан ұтыға республикада атамнақ берген оқчыттырын ерітлінна. Манна алты ұлыстан, оны жүкөзгай корат спортивный осколаларыттан бейхен бес оқчытқы тынылла. Бұ турнир Қаңалас ұлға муниципалны терілді бір егер үйіс төгілін терілінна. Манна ұлған жоңы әр жонуына жақталылар, етіне сәрге үйіс үнен ер оқсанын ұтайшылар күріктестілер. Қаңалас ұлғығырттан бәвіт оқпытын тайынларан енден оғылыр бұтын бәвіт жоқтарын жомбуды көрге бұты көддірін бұ оқса қайдақ айдандырарын ұнытын көрін бәлірі дағаны оғылыр дағаны тардысынлар жеметіктен бұл қартты хейіне кетабыд. Бұйыл мәңе Қаңалас ұлғығыр Ақсынейгі оқсанын ұты төрттеметі бүйен сылын бәді етектері. Бұ үйен арда кіребелік күнгенан оқчыттар республикадағы ағас турнирі терейін етектері. Онны білімденен тренер Семен Захаров Қаңалысқа команда қылбыт. Оқсанын жартым ұттым 14 сыл болы, бұлығының ұпытым 5 сыл болы. Бәм мастер спорты Россия болуын, бұл мәңе Қаңалысқа тренер өлдейін. 100 чекауға жартынан, ұттан мен бәм индивидуалны көрірігім 10-ға болы. Күрікті әтчілер классический ден олимпийскай, бұлышны ден олимпийскай көрінгі келісіпет көрінгілерге, оны мекс ден бейді әркей оны жақтар болан команданы күрікті әсілер. Кем ұрдық білімдер, ол енді көңі тағысты. Уйбан Югуров, Александр Юрков, Сағат Илеуінеті, Қаңалыс ұлы.